Suatu hari, ketika Syekh Abdul Qadir Jailani sedang mengajar ngaji santrinya, tiba-tiba terdengar suara burung yang sangat dekat. Syekh Abdul Qadir merasa terganggu oleh suara burung itu. Kemudian, dia berkata, "Wahai angin, penggalah burung itu." Seketika burung itu jatuh terkapar dan mati dalam keadaan leher terputus. Kemudian Syekh Abdul Qadir Jailani mengambil burung itu dengan bismillah. Seketika burung itu kembali hidup sehat seperti sedia kala. Lalu Syekh Abdul Qadir bertaubat kepada Allah dan mensedekahkan jubah kesayangannya.